buying dog food and cat food. Kuan niya, dog food o cat food. Tag duha-duha kilo, 2 kilo per each. Cat food 2 kilos and pedigree nga dagko. O 2 kilos of dog food. Asa tay kuan ninyo? Itong nailain-lain color dito? This is dog food. Oh, kana mo na siya? Nato ilain? Kato ay? Ano sa to? Oh, kan. Pila ng kilo na? 2 kilo. 2 kilo. Ito to. Kato po 2 kilos. Ilang kilo na eh? 180. Kaning, okay. Kani? Whiskas ya, whiskas. Ano na? Whiskas, dua? Dua ka whiskas, dua ka. Duha-duha. Thank you, Tom Prestigard. Bila? 680? 660. 660? 660. Oh, boy. Baboy. Sa'yo dong. Sino mo lang? Ha? Sino ko? Tagpong kang Jess. Gis na lang, no? Okay ha. Thank Marami. you. Kare, sinsiyo? Ayun ka na.